Saan na inot? Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time ali sa Pag-asa alas 4 o kay alas 5:03 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base, kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si kumpadring Al Armario Padingal, baray na hapon. Please go ahead. Inako kan Diocese of Legazpi ang pagkukulang niya ng mga katekista para maturuan espiritual ang mga estudyante. Kay Bishop Joel Bong Bailon, kulang niya ang mga volunteer na katekista bago siring kan panahon. Alagad may option man, may programa na tigigibong niya ang simbahan sa pagkipagtabangan kan Department of Education. Saan pag-recruit mo niyan kan diocese nin mga aktibong paratukdo na magsairarom ng information seminar sa simbahan para sinda na mismo ang magtuturo sa mga estudyante, lalong-lalo na sa mga elementary asin high school. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Mientras tanto, may report man si Angel Mustaza. Angel, good afternoon. Go ahead. Para mas mapakusog ang karaman kan publiko sa pangatama na sa kapalibutan, asin maibusul man ang responsable nga paggamit kan mga rekursos natural sa runga Communication, Education and Public Awareness o SEPA campaign ang ginibukan mga personahes kan Department of Environment and Natural Resources Bicol sa pagikang Community Environment and Natural Resources Office o Senro Ginubatan sa Barangay Arawis kan Peduran Albay kan nakalihis na Aldawa. Ana asabing aktibidad ang pinagpartisiparan kana sa 85 nga mga personahes halis sa mga barangay opisyal, mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program, mga tagsadire ni negosyo asin iba pa. Tinukar sa nasabing programa ang tamang proseso sa pagkuha ng mga tree crafting permit, transpermit asin ang pagsunod sa mga eksistidong regulasyon sa paggamit ng chainsaw magina-ano aprobisyon sa Republic Act number 11023 o ang Free Patent Reform Act asin ang iba pa nga mga ley na may koneksyon sa pangatama na sa kapalibutan na ipigpapautob na hensya. Siniguro man ni Regional Director o Regional Executive Director Francisco Milla Jr. na ang padagos nilang eswerso sa kanima pangatamanan man ang kapalibutan digdi sa rehiyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa despatsos kan bareta sa lado nasyonal, dai ikikaugma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung dai maipadagos kan masunod na mga lider ang mga napunan kaining pagbago sa gobyerno. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, habo isipon kang presidente na mawawara ang napunan kaining pagpapaimbestigar sa korupsyon in kaso makalusot ang mga pig-iimbestigaran. Kung kaya dakulang bagay na ang mga masunod na mapipili na magiging presidente kan mga botante, sarong ekonomista sin leader na nakatutok sa nation building tanganing mag-uswag ang Pilipinas. Sinabi ni Castro na ang kaipuhan magrambong ang nasyon asin day kaipuhan nin leader na mabutong sa nasyon pa ibaba. Mientras tanto ipigdoon kan Commission on Audit o COA na solamenteng si Vice Presidente Sara Duterte sana ang Vice Presidenteng ipinasairarom sa auditing kan ahensya.
Sa ika-11 aldaw kan impeachment trial ni VP Sara Duterte, pighiraas ni dating State Auditor kan Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office o kaya COA ICFAO Roderick Wamil na poon kan madesignar siya sa opisina kan taon 2014. Sulamenting si VP Duterte sanaan sa iyang ipinasairarom sa audit kan confidential funds. Paliwanag ni Wamil, si VP Duterte sana kaya ang Vice Presidente as in dating Education Secretary ang nagkaigwa nin confidential funds. Dagdag pa niya na dai nagkaigwa nin confidential as in intelligence funds ang mga nakalis na Vice Presidente na si dating VP Jejomar Binay as in VP Leni Robredo. Sa pagtistigo ni Wamil, tinawan doon niya na dai pwedeng gamiton ang CIF o kaya Confidential Intelligence Fund bilang pambayad nin sweldo, overtime, dagdag na kompensasyon, allowances o iba pang benepisyos kan mga opisyal o empleyado kan sarong ahensya. Daiman ini dapat gamiton sa representation, consultancy fees o entertainment expenses asin maski pagkonstruhir o acquisition ning edifisyo o housing structures. Mientras tanto, nakadepende sa estratehiya kan prosekusyon ang kaskas kan impeachment proceeding sa Senado. Sigun kay Senate President Win Gatchalian, nasa prosekusyon ang bola kung sain digdima depende ang pag-abante kan proseso kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte sa mga iluluwas na ebidensya sa asin testigos. Kung sa hiling kang prosekusyon na igwa na sindang sobrang matibay na ebidensyas, posibleng day nakaipuhan ang iba pang testigos. Dagdag pa niya na nangyari ini sa Artikulo 4 kang Articles of Impeachment o ang grave threat ni VP Sara kay Presidente Bongbong Marcos asin sa pamilya kaini kung sain day na pinahampang ang anong pakuta ng testigos kang prosekusyon dahilan ta supisyente na ang testimonya asin ebidensyas kan duang na inot na isinalang na testigo. Sinabi ni Gatchalian na naglalawig sana ang impeachment trial days dahilan ta sobrang sanggatos ang testigos, dagdag pa mga ebidensyas na ipipresentar asin sa kada sarong aldaw, sarong testigo sana an mahampang depende pa kung ma-extender ini kinaagahan dahilan sa nasabing mga proseso. Mientras tanto, sa girarin na pigbusol ni House Deputy Minority Leader asin Akbayan Party List Representative Percy Sandanya ang sa iyang pagapudan sa Kongreso na aprobaran ang propestong 200 pesos na legislated wage hike. Ginibo ni Sandanya ang pangapudan kasabay kan sa iyang pakikisumaro sa mga obrero na nagpahayag nin pagnegar sa desisyon kan Pasig City Regional Trial Court na punduhon ang pagpapautog kan staggered na 85 pesos na minimum wage sa Metro Manila. Ang Akbayan Reform Bloc na kumpuesto ni Sandanya, Akbayan Party List Representative Chel Jokno, asin Dada Kiram Ismula, pati naman si Dinagat Islands Representative Kaka Bagao, ang nagbusol kan House Bill numerado 766 na nagmamawot na ilang kao sa 200 pesos ang minimum na aldaw na sweldo sa bilog na Pilipinas. Mientras tanto, pinagkondinar ni Senador Raffy Tulfo asin Senador Riza Ontiveros ang pagpaluwas kan Pasig City Regional Trial Court Branch 152 ning Temporary Restraining Order o TRO kontra sa implementasyon kan 85 pesos na daily minimum wage hike sa Kamanilaan. Ang isinaangat na petisyon kan Redicon Trading and Construction Corporation as in R11 Builders Incorporated sa Pasig RTC ang nagpugol sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board NCR as in National Wages and Productivity Commission na ipautob ang pinaglalaoman na wage increase sa kud Agosto 13. Magigirumduman ang dagdag na 85 pesos sa aldawan na minimum wage na sweldo ang binanga sa duwang parte.
An enot na 60 pesos ang pinuunan na ipautob kan Hulyo 25, mantang ang natatadang 25 pesos ang nakatala na ipautob sa Enero 1, 2027. Tinawan do ni Tulfo na bako magakanigo ang lakdang kang korte dahilan ta malinaw na nakabugtak sa Artikulo 126 kan Labor Code na daing korte o tribunal o iba pang otoridad ang pwedeng magpaluwas ng preliminary injunction, permanent injunction o TRO laban sa anuman na pagdangog, lakdang o proseso kan mga regional wage boards. Mientras tanto, sinabi man ni Senadora Ontiveros na kaipuhanan maipautob ang 85 pesos na wage hike sa pagasabing sadit na sanangani menswalan pa. Ang dapat nagibuhon kan Department of Labor and Employment as in Office of Solicitor General o PSG, sigun kay Ontiveros, iyuan labanan ang kaso tanganing tulos na madismiss as in malift ang suspensyon kan wage hike. Mabulta di ba pang detalyas kan mga bareta pakalis ka nagkapirang pagirumdom. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Robvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Robvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Robvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Robvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Robvax Tabaco, beside Siga Hospital. Robvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Robvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Robvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Robvax Pilar, Robvax Castilla, Robvax Piudaran, and Robvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
DZGB Barreta. Alas 5. Buwelta kita sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nag-surrender na sa mga otoridad ang ikatulong suspect sa panggagadan sa vlogger na si Mima Alicia Lipata, mantang mantinidong at large ang tulupang suspetsados kasabay ang mastermind sigon sa PNP. Sa ginibong press briefing, pinaghiras ni Northern Police District Director Brigada General Ben Liner Capile na nagsurrender na si alias AF kan Hulyo 24 sa Balacat City Police Station sa Pampanga bago ini pinag-endorso sa Criminal Investigation and Detection Group. Nainot nang naarestar sa lugar kan Hulyo 23 ang duwa pang sospetsados na gunman na sin driver. Mientras tanto, mantinidong pighanap ang tulos pang sospetsados kasabay ang mga mastermind na sina Boss A asin Jane Doe pati na ang saro pang pinagtutubudan na middleman na si CB. Pinagainitan ni Gabriela Party List Representative Sara Elago ang Energy Regulatory Commission o ERC dahil matapos ipagtaong direktiba sa Manila Electric Company o Meralco na mag-refund, tinugutan kaini na kolektahon ang mga dain na kolektang bayadan sa kuryente. Ginibukan ERC ang desisyon pirang aldaw matapos na suguon ang Meralco na i-refund ang 9.51 bilyones de pesos na sobrang nakolektakan mga ini sa distribution charges kung kaya pinagkukonsiderar ini kan legislador na refund now, bawi later scheme. Lalo pang nauyam si Elago dahilan ta sinabay kan ERC ang systems loss charges na pigpapabawi sa Meralco maski inanunsyar na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maabot niyang ipatangkas ang bayadan na ini. Dahilan kay ini pigbusol kan opisyalan mas hararom na reforma sa power sector asin bako sana pasaro-sarong pag-amyendar sa Electric Power Industry Reform Act o EPIRA Law kapareho kan maabot kan gobyerno tanganing matangkas na ang systems loss charges. Ultimong detalyes kan bareta, makakaluwas na ang mga persons deprived of liberty na may malalang kahilangan asin mga baldado na in kaso may pasar asin maging lay ang medical parole ni mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. Sa House Bill numerado 10136 o Medical Parole Act ni de Lima, maut kaining mapalibre ang mga PDL na may malalang kamatian para sa makatawong dahilan. Kung maging lay ang propwesto, matatawan ng dagdag na mandato ang Board of Pardons and Parole na tawan ng medical parole ang mga kwalipikadong PDL. Sakop man kaini na maskin natauanin parol, pagsirbihan pa man giraray kaini an sa iyang sentensya sa irarom kan pagmaniharkan sa iyang familia para magkaigoning medical care sa luwas kan correctional facilities. Kaipuan man na masiguro na ang mga pagtatawan kaini anday na makakagibo ng krimen o maibabugtak sa peligro ang mga taong nakapalibot sa iya pati na sa komunidad. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director o kaya sa supervision ni News Director Mardila, Nicole Ann Gloriani, ang Mega Force Patrol, sa Master Control si Tata Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas